Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni Miqyaer guiqlanq yajanr baqdanae tiqkawv lof-aer yamawr joer-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar ngaq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqjawr navluf arlawq, aryamq heu ไลฟ์สด kharjanr ngae, cantae cantae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae ghawqmya pov arlawq, aqyuif nyir deuq cantae nae hawngae tiqjawr tersar khawfni gaqlar mya laf maqgaq nar nya laf laer khawfni aernoeq naeqlaf yawf arlawq. Nar ghawqmya pov arlawq, maqhaw danq jir jav nya teumirnae, hawcif tov lof-aer aernoeq naeqlaf khawfni yawdir mar cawba mya arlawq. Ngaq ha ma khawfni heu navmaqtser caf kaq nae tafler-awr nae janrnya dzaeqlar-awr nae heu navmaqtser aqyuif nyir deuq nae arlawq tiqkawv lof-aer รายการ heugar kharjanr ngae khawf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Ngaq-euq tsirdzaq-anr nar khawfni ngaq-anr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf arlawq, ngar ghovshaw-eu jeq-anr ngaeq-awr nae, aqyuif nyir khawfni heu navmaqtser Miqyaer nae aryamq par yuf-awr nae, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu yawshuif shuif laer ya nar khawfni, lawr ghaq parbi caf laer khawf heulof khawfni ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif nar arlawq ngar dawq nyiq jeq ngaeq-eu aryamq arlawq, jeq manqdawq hawr nae aqkaq dawq arlawq, ghaq bif garli-anr nar khawfni aqkaq dawq nae ngaeq ma arlawq. Nar tiqpov lawr nar manqdawq khawfni nyaef-anr khawf jav ma arlawq. Aqjeq mirnae nar gar nymrcif รายการ gar haw-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khawfni arlawq, manqdawq ghovnya-eu jawr-eu mirnae lawr. Teumirnae ngaq aryamq nar arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pardmq duq lafkhoer nae arlawq, ardeuv mae sanqbof-anr nae larcaf ghae-euq nymr nar beu dov-ir-eu sanqbof ir-anr maqlawr arlawq. Dzeurlaf jawr-anr dov-ir-eu sanqbof ir-anr, dzeurlaf jawr nar dov-ir sanqbof ir-anr maqlawr. Teumirnae aqduimaf dov-ir sanqbof lafkhoer, dov-ir sanqbof lafkhoer armyav jeq aertaq nga laer tiqkawv lof-aer jawrgeuf-eu ghaq yurgeuf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Pardmq dmq nar aqyuif nyir deuq yawluiv luiv laer yawma ma laer ghae deuq taef-aer jantaq-awr nae, heu navmaqtser yawqha aryamq yur nar Miqyaer yawqha panmaeq navluf ghaq bif nya mae laer khawfni ghaq bif mawf mya arlawq. Teumirnae larwi maeq deuq maqaer, guiqlanq dawq laeqhmq maqaer arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae yawdui ma-aer, awr de lawr, nawq ngaq gharduq cawba naeqlaf pardmq pyeuf mae laer khawfni aernaeq mawf mya arlawq. Pardmq deuq nar tiqdmq 150 baf arlawq, tiqdmq 150 baf sar mae aqyuif nyir deuq arlawq. Yaerdawq khawqnymr khawfni yeurler nya mae arlawq. ABS 36 jav ngae khawfni, sar nae khawfni yeurnaeq lef nya mae arlawq. Nar ngar, ngaq ha group lafkhoer lawr, aqda saqlor nae shaeq laf gar yagaq-eu arlawq, maqmuiq paw jawr-ir laer, aqlaeq pu tsawrmyanr khawf aer law mae. Aqkeur pu jawrle laer ngaq nae maqnoeq laeq nar arlawq, maqgaq laeq nar aqkeur pu jawr nae pardmq heu รายการ kharjanr ngae arlawq. Aqda saqlor khawfni aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae, jawrnan nan guiqlanq dawqmaeq ngae arlawq. Dzeurlaf ngae nar, awrjeq lawr, bawqle zale, ardawq mae sanqbof jir nar bawqle zale hawr nae nymr beu ghaqkhaer sanqbof laer irnmq arlawq arlawq. Aqda saqlor khawfni aernaeq maeq arlawq, pardmq tafler-awr nae nar, aqyawf-anr nya pardmq geufmawf nya laer awrjeq ngaq ha group lafkhoer smq laf taq gar yagaq ma arlawq. Teumirnae haeq laer aernaeq mawf nya arlawq. Nymrcif-eu gar hawnmq nar arlawq, gar aerle nmr aqsur aqmaqsiq tsawrmyanr nmr maqsiq nya nya arlawq. Aerkhawfni pardmq geufmawf nar arlawq, aqgeu dmq geufmawf nya laer yawjeq majeq heudmq nar, ngaq-euq รายการ nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu pardmq laer ngar lawr arlawq. Pardmq heu tsawrmyanr bofnaeq laf yawf laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Nar, aqgeu dmq geufmawf le laer maqsiq nya nar, awrjeq lawr, awrjeq ngaq ha maqkhawf, aqgeu dmq geufmawf maqsiq laer maqsiq nya mirnae maqcawba naeq nya nya arlawq. Teumirnae bawqle zale pardmq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq nar, yaerdawq kawq tif, Kalizaq yawfjir arlawq, nar, BTC yaerbof yaerdawq tafler-awr nae arlawq, BTC laer khawf jav arlawq. Nar teumirnae, awrjeq, aqjeq mirnae heulof-aer nar nymr-aq Miqyaer ghoer mr yaqguq nar BTC pardmq nae geuf nga arlawq. Nar saqlaq arsanq aryaq nar beu yaerdawq kawq tif pardmq-a arlawq. Nar aqnyir saqlaq daqyiqlar hawr aqnyir saqlaq maqdeuq nar beu, aqnyir saqlaq daqyiqlar nar sheuqghae pardmq nae arlawq ya. Aqnyir saqlaq maqdeuq nar heu sharnoeq haw ma laer mirnae aqyawf Miqyaer kharpaw maeq lof aqyawf ghaq bif mae arlawq. Nar saqlaq maqbur dawq nar khawfni aqyawf, ardawq mae sanqbof nae aqyawf ghaq ya lof-aer ghaq arlawq, ไลฟ์สด ngae ghaq bif nmq mae. Nar ngaq-euq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq heudawq arlawq. Teumirnae aqgeu dmq geufmawf nya laer lawr, haeq laer bofnaeq ler nae sar naeq ler lar khawf ni ya awq mya laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma lawr. Teumirnae parduq geufmawf nar yeurle nya mae, aqgeu dmq geufmawf nya laer aernar khawf ni aernaeq le nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymr lar-anr nuideuq khawf jawr nga arlawq, lar-anr nga nar-awq tiq laer toeqnaeq laf-awr nae arlawq. Aqmeq laer khawf naeq laf nga. Dawqcawq puq ma de arlawq, yawqha navluf dawqcawq puq ma laer aernaeq laf khawf guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq shar caw naeq laf yawq laer khawf ni aernaeq mawf mir-a arlawq. Nar teumirnae arlawq, yawqjir yawq nar arlawq, ngar ngaq laeqkaq nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq nae tafler-awr nae video yawnymr nymr laer bi haw jav le arlawq. Aerkhawf ni nymr-aq maqbi haw-awr tiqkhaeq myanrlar ma arlawq. Teumirnae nymrcif khawf ni maqya haw nga siq, maqya haw nga arlawq, iqnyi nga arlawq ni ngar dawqcar yawqjawr navluf ghaq bif gar maqle-anr siq khoer dawqcar tiqbymr bi narhaq khawf ni jav ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haeq laer ghaq bimawf nya arlawq. Dawqcar khawf ni aqgeu bymr, aqgeu bymr geufmawf nya laer khawf ni, aqgeu bymr narhaq mawf nya laer khawf ni aernaeq le nya mae arlawq. Tiqnya arlawq, အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးနဲ့ ပြန်လည်ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မက ဒီည ဘာလဲ နှစ်ပတ်လုံးလုံး သီချင်းတွေ ဦးဆောင်ရတယ်။ သင်ရတဲ့အခါကျတော့ အသံနည်းနည်းဝင်နေပါတယ်။ လည်ပင်းနည်းနည်းနာနေပါတယ်လို့။ ဒါပေမဲ့ ကျန်းမာပါတယ်နော်။ နေကောင်းပါတယ်။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ ခါကျရင် ဘာလဲ လည်ပင်းယားပြီးတော့မှလေ အဲ့လိုမျိုး အသံနည်းနည်းနာနေ။ အော် သီချင်းဆိုတဲ့အခါကျတော့လေ။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် နေကောင်းပါတယ်။ ပြီးတော့ အခု ဒီပတ်ရယ် ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်ရယ်က နေအရမ်းပူသလိုပဲနော်။ ရာသီဥတုကလည်း အရမ်းပူတဲ့အခါမှာ တခါကျရင်လေ ကျွန်မက ဒီမီဒီယာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ လုပ်တဲ့အခါကျတော့ ခါကျရင် အဲကွန်းခန်းထဲဝင်လိုက် ခါကျရင် အပြင်ပြန်ထွက်ဆို နေအရမ်းပူတဲ့အခါမှာ အို လူလည်းလေ တခါတလေကျရင် ဘာဖြစ်လို့ဖြစ်မှန်းမသိ ခန္ဓာကိုယ်က မအီမသာ သိတယ်မလား အဲကွန်းခန်းထဲဝင်လိုက် နေပူထဲထွက်လိုက်ဆိုတော့လေ။ ပြီးတော့ ဒီမှာက ဒီနေ့ကတော့ နည်းနည်း နေသာရှိတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ရာသီဥတုက မိုးရွာတော့လေ။ မနေ့ကလည်း နည်းနည်းမိုးရွာတယ်။ ဒီနေ့လည်း မိုးရွာတယ်ဆိုတော့ ရာသီဥတုအေးတာဖြစ်တဲ့အတွက် သိပ်တော့မအိုက်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည ဒီ live လွှင့်တဲ့အစီအစဉ်မှာ ကြည့်တဲ့သူ ရရှိတိုင်း ကျန်းမာရေးလည်း ဂရုစိုက်ပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲရှိတဲ့အခါမှာ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဂရုစိုက်ပါ။ ကျန်းမာရေး ဂရုစိုက်ပါ။ ပြီးတော့ သွားတဲ့လာတဲ့နေရာမှာလည်း mask တပ်ပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ အခုက ကိုဗစ်က ပြန်ပြီးတော့မှ ဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့လေ ကျွန်မတို့ အသွားအလာ ဆင်ခြင်ပြီးတော့မှ မဖြစ်မနေသွားမယ်ဆိုရင်လည်း mask တပ်ပါလို့ အကြံပေးချင်ပါတယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်တဲ့သူ ရရှိတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ အမြဲတမ်း ကြည့်မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်။ ပြီးတော့ ဆရာမရေ ဆုတောင်းပေးနေတယ်ဆိုတဲ့အရာလည်းလေ ကြားတဲ့အခါမှာ မြင်ရတဲ့အခါမှာ အရမ်းပဲ စိတ်ထဲမှာ ပီတိဖြစ်တယ်။ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကိုလည်း ချီးမွမ်းပါတယ်ပေါ့နော်။ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ အတူတကွ ဆုံတွေ့ပြီးတော့ပေါ့နော် ကျွန်မကို ဘုရားဖွင့်ပြတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့အရာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတော့ ပြန်လည်ပြီးတော့ share ခွင့် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဝေငှခွင့်ပေးတဲ့ အခြေအနေပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ ကြည့်ပေးတဲ့ ဆရာဆရာမ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း အကြံဉာဏ်ပေးပါ ခွန်အားပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီညတော့ ကျွန်မ သီချင်း နှုတ်ကပတ်တော် မဝေငှခင်မှာပေါ့နော် သီချင်းတစ်ပုဒ် အရင်နားထောင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ပေါ့နော် ဒီညမှာလည်း အစမှအလယ် အဆုံးသတ် အတူတကွ နှုတ်ကပတ်တော် ခံယူပြီး အတူတကွ ခွန်အားယူကြရအောင်ဆိုမှလည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ ဒီည သီချင်းတစ်ပုဒ် အရင်နားထောင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Nymrcif aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqma de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, ghaq yurgar maqle-anr siq khoer dawqcar tiqbymr narhaq ma arlawq. Aqduimaf ngar dawqcar tiqbymr yawduimaf ghaq yalar nya arlawq. Teumirnae dawqcar heubymr narhaq-awr nae, dawqcar bymr tiqkawv lof narhaq ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Uqma, iqnan nganyaf gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq Arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-ir-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuv kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuv kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuv kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geuv kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya-a. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Arlawq, dawqcar-anr bymr nar arlawq, ngaq yawduima yale-eu dawqcar tiqbymr khawf ngeur ma arlawq. Yawqjawr yawqkhar narhaq ngae arlawq, ghaq zalar mya ngar dawqcar-anr bymr lawq. Maeqbawq gu-anr nae mr-eu nar, maqpyeuf ler nya-eu tiqjeq maqjav jeq arlawq. Arjeq yawqha maernmr arlawq, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, yawfjir lafkhoer maqaer arlawq, arjeq maeqbawq gu-anr nae mr-eu nar, nuima gu nar arlawq, maqpyeuf ler nya-eu tiqjeq maqjav nga. Dawqcar bymr lafkhoer aertaq-euq lof-aer lawq. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Heugar lawq, gawqzif laer nar arlawq, aqdui ha nymr tsovtsov gar geuf mae lawq-awr, heugar khawfni aerkeuv mawf-awr, le-eu tiq ghaq khoftov nar tiq ghaq khof pyeuf lof durler nga lawq. Nar teumirnae arlawq, arjeq dawqcar-eu bymr aertaq-euq lof-aer, maeqbawq maqgu nar arlawq, cav-ir saf-ir-eu yawawq nga. Aqcawq lavpyav saflar-eu yawawq lawq. Yawfjir lafkhoer mae, Kalizaq armur mae, mirkhanq lafkhawf yawqgar navluf arlawq, maeqbawq maqgu nar lawq, coeqdanq coeqduv lar-eu jeq, lavpyav lavsav lar jeq yawr-awq nga. Teumirnae maeqbawq gur-anr nae maeqhu paw arlawq, nuima gur-anr nae Miqyaer-euq dawqpae taq-anr nae le nar, maqpyeuf ler nya-eu tiqjeq maqjav nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif aqdui-aq ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ngaq nae nymrcif yurlaf-eu hawkawr nar arlawq, jeq aqduimaf ardanq bae sanqbof nae larlaf-awr nae nymr beu dov-ir sanqbof lar ur taq nga lawq. Teumirnae ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif-aq, aqjeq garkawv nga nar, aqyawf garkawv uqdzan arlawq, Miqyaer Morseq-anr kur-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, heu garkawv hmq nar, dov-ir-eu sanqbof deuvma 2 smr 4 lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf mae arlawq. Dzeurlaf jawr nar arlawq, daefle-eu arlawq, jeq yaqnan, Morseq daefle garkawv nae tafler-awr nae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf maqlawr arlawq. Dzeurlaf jawr nar ircuf nae ciqdov-euq yaqnan Morseq garkawv nae tafler-awr nae arlawq, khoerkhawfni dov-ir sanqbof deuvma 1 hawr deuvma 2 lafkhoer mawrlar mae arlawq. Nymrcif-eu nar Miqyaer Morseq-anr kur-euq heu nar beu, deuvma 2 nyiq pav tiq pav nae ya mawrlar nga arlawq. Deuvma 2-anr nae smr oeq lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Heu nar arlawq, ngar nar-eu jeq ngaq nae ghaq ya lo yawnymr nymr laer arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Hawmawrni khawf maqir arlawq, aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Miqyaer Morseq-anr kur-euq heu, myaqmyaq tiqpav nar, Kalizaq Morseq hae maqaer, Kalizaq myaqmyaq tiqpav nar khawfni siqnya mae arlawq. Miqyaer Morseq aqjox kur-eu, Morseq aqjox ghae garkawv. Aerkhawfni nymrcif yawshuif shuif laer yawnymr nymr aryamq nymr laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Miqyaer Morseq-anr kur-euq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf-eu, awrjeq lawr, dzawgeuf ardanq bae kawv arlawq. Tsawrhaq diqsaef dzawgeuf-eu tiv arlawq. Tsawrhaq diqsaef-eu, Morseq huiqlar ngae tiqnan aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca Heqbyaer tsawrhaq zafkhav geuf-awr gar mrluf gar haw-ir ngae, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq Heqbyaer tsawrhaq-anr diqluf-eu gar mawr-euq mae. Morseq ghawqshaq gaq-awr, Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq-anr cawba-eu gar, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr diqsaef-awr, khar shuif dae-anr beuqpanq yaf-awr nae ghofler-euq mae. Morseq arlawq, aqyawf dzeurlaf jawr nar beu Morseq-anr, Paqlawr-eu sanqpaq Paqlawr-eu aqbur nae sanqpaq Paqlawr-eu yaqmiq nae ciqcur mae lawr arlawq. Morseq-anr sanqpaq Paqlawr yaqmiq nae ciqcur nar aqyawf huiqlar nae-aq sanqpaq Paqlawr-eu yaqyo pyeuflar-euq mirnae aqyawf nar sanqpaq-euq aqli nga. Awrjeq sanqpaq yaqmiq-eu aqli nga. Teumirnae aqyawf-aq aryamq ya nga, aqkawq ya nga, banq khawf jav nga. Nar tiqnan arlawq, aqjeq mirnae Irsaqleqlav awrjeq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf geuf jawrluf ngae arlawq, yaqkhav geuf geuf jawrluf ngae, Morseq tiqnan aqyawfmaf gar mrluf gar can haw-ir nga. Can haw-ir ngae tiqjawr arlawq, Heqbyaer tsawrhaq yaqkhav geuf-awr gar mrluf-eu gar haw-ir ngae, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq Heqbyaer tsawrhaq-anr diqluf-eu gar yamawr-eu mae. Irjirtuv-euq tsawrhaq tiq ghaq arlawq, Heqbyaer tsawrhaq laer aernar beu, Irsaqleqlav tsawrhaq nga lawq, Heqbyaer tsawrhaq-anr diqluf gar yamawr ngae tiqjawr Morseq nuima davlar-awr nae, aqyawfnyaf ardanq bae nar kaqpir-eu taef paq lawq, aerkhawfni nuima dav-ar nae, aqyawf Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq-anr cawba-euq gar, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq maqyaef maqyaef diqsaef arlawq, dirdaq-aer cawv saef dirdaq-aer diqsaef ma, kaqpir nga arlawq, aqyawf tsawrjeuq-anr aqyawf tsawrhaq-anr diqluf nga laer yamawr ngae tiqjawr kaqpir ngae arlawq diqsaef nga. Diqsaef mirnae aqyawf jeqjanr nga nar khar shuif arlawq, khar shuif dae-anr laer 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 kawr ma-aer beukhawf-awr nae aqyawf beupanq yaf-awr nae or-ir nga. Nar heugar Morseq arlawq, aqyawf nar sanqpaq-eu yaqmiq yawya-anr nae aqyawf sanqpaq-eu yaqmiq arlawq huiqlar-eu lof khawfni aqyawf Heqbyaer tsawrhaq pyeuf nga. Nar Morseq aqyawf huiqlar-awr nae Irjirtuv aerlef nar, Paqlawr sanqpaq, sanqpaq Paqlawr-euq yaqmiq-euq aqli nar beu Irjirtuv tsawrhaq nga lawq. Aerkhawfni aqyawf-euq shiqshaq khoer nga nar, Heqbyaer-eu shiqshaq lawq, maqbyov-ir nga. Daefle ngae nae aqyawf Heqbyaer tsawrjeuq laer daefle mirnae lawq. Nar, heu yawqha tsawrjeuq-anr khaeqnmq khanqnmq gar yamawr ngae tiqjawr, aqyawf maqjawr taeq nyani kaqpir ir-eu gar arlawq diqsaef. Nar, heugar aqyuif nyir deuq-or, tiqpov nar nawq ngaq daefzir nuima paerlar nar arlawq, nuima paerlar nar, yawqha nuima yawqha maqnyaef cuf nyani, arsaq saqlaer ngae noeqganr lar ngae-aq, mrlaeq sharlaeq dzeur nae hawr-eu noeqganr lar-euq arlawq. Ghawqmya pov nawr maqkaq ngar maqkaq nuima paer nga, nuima yawshuif deuq ngar jeq, nuima paerlar yawkawr deuq ngar jeq, nuima paerlar nae tiqjeq mawrle aqjeq-eu janr janr taq jawr-eu lawq. Nar Morseq khawf heulof ghae aqyawf nuima paer-eu cawqpu lar ngae tiqjawr arlawq, aqyawf kaqpir laer kaqpir nga gheu pir-eu laer haw ngae arsaq ngae aqyawf Irjirtuv tsawrhaq ghaq diqsaef dzeur nae nar aqyawf beuqpanq-anr nae of ir-eu nga. Nar aqyawf sanqpaq-euq yaqmiq-euq zaq khawf aqli khawf ngeur mirnae, maqaer peuq maqngaeq peuq deuq khawf jawr-eu paq. Nar teumirnae arcuiv arca shiqshaq teu maqlav byov nya nga. Morseq daefzir arlawq, yawqha tsawrjeuq khaeq khaqlo gar yamawr ngae tiqjawr aqyawf maqjan taeq coer ni pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr aqkaq-euq tsawrjeuq laer ngeur nar nawr shiqshaq mawrdo heugar lawq, yawnuiq shiqshaq heu nar aqkaq shiq aqkaq tsawrjeuq arlawq maqlav byov nya nga. Nawr aqkaq tsawrjeuq maqbyov, maqbyov mawf lawr khawfni Miqyaer nae baenaeq ngae nawr aqkaq tsawrjeuq pyeuf nar aqkaq aqkaq nga arlawq. Yawkawr ngaq-anr gar arlawq ngar dzeurlaf ngae aqkaq maqpyeuf mawf lawr nya. Aqjeq nga laer nar, danrtav huiqlar-awr nae meuq yaqgawv ir-awr nae arbof jawr ngae tiqjawr aqkaq laer aernar aqyawf aqcawq ha lawq. Aqkaq nar aqjox ghae laer nar, aqkaq nar-awq ni nawqha lawr nar maercawv maeqcawv maeqboeq cawv mae laer aernaeq ma. Nar aqkaq laer nar yawqha maqsiq nya mirnae tsawrjeuq-a laf, aqjeq aqkaq nar tsawrhaq laf maqngeur nar jeqya laf laer khawfni bi narhaq haw ma lawq. Nar haeq laer tiqnan keuvlar nar ngar Yeqsur nae tanqpuq-awr nae arlawq ngaq daefzir parlar-euq. Nar ngaqma haeq laer aer-a le, aqkaqzaq laer, aqkaqzaq, aqkaq dawq ngaer nae maqgeuf nya laer lawq. Aqkaqzaq aqkaq dawq ngaer nae maqgeuf nya laer. Teumirnae nar, aqkaqzaq aqkaq dawq ngaer nae maqgeuf nya mae ngaqma ngaq-anr lawq, car pardmq teu car maeqnaeq-a. Nar ngaq-anr lawq, ngaq-anr aqjeq mirnae nga nar ngar yawzaq ngae nae 10 khof byan nar meuq yaqgov jawr ir nar aqkaq dawq maqngaeq nyani ngaq-anr ngaer byov-a le, aqkaq dawq aqkaq tiq ghaq maqjawr-a. Nar, maqdawq taef ngaeq ngaeq huiqlar ngae tiqjawr aqkaq dawq ngaeq tsawrhaq maqjawr mirnae aqkaq dawq ngaer byov-a. Aerkhawfni shiqshaq khoer byov mae nar maqbyov ya lawq. Aqcawq ngaeq nar ghovnya gar nae maqngaeq khof nya-eu pyeuf ir-euq lawq, ngaeq tsawrhaq maqjawr mirnae arcuiv myaq khof jawr-euq mirnae. Nar irkanr-eu laer nae aqkaq dawq ngaeq-awq ngaq-anr maqngaeq khof nya. Arni ngaeq-a siqlar mae, aqnar siqlar mae. Arni ngaeq khof ngae aqjox ngaeq khof paq maqsiq nya laer sanqnyiq laf nya-eu. Nyir nya le ngaeq ngaeq ngaeq-aer maqjawr mirnae lawq. Cawq tsawrjeuq maqmeuq jawr nae maqdawq taef ngaeq ngaeq-aer huiqlar ngae arlawq. Nar, haeq yawgar nae ngaqma lawq, ngar aqkaq dawq aqkaq sanqbof maqjawr haw-aq ngar yawzaq ngae nae lawq, aqkaq sanqbof khawf maqjawr haw nae, nar aqkaq dawq arcuiv yawzaq ngae ngaeq nya gar nae 10 khof byan nar meuq yaqgov jawr-ir nya arlawq, aqkaq dawq khawf ngaer-awr nae, nar ngaqma ngar aqcawq kawr janr nae huiqlar-aer arlawq, ngaqda-awr ngaqma ngeur baf maqjav maqlof ler mirnae arlawq, arbof khawf maqbi jawr nya mirnae, arbof bi jawr mawf mirnae, aqcawq kanr bi jawr mirnae bi jawr ir-aq, aqcawq zaqgeu nae bi jawr ir-aq arlawq nga. Nar, teumirnae ngar meuq yaqgov ir-awr, saqlaq pyaeq-a, kaq-eu jeq lawr, Miqyaer gar mr mae arlawq, saqlaq-aer pyaeq yawqjeq nae yajawr-eu ma. Nar, noeqmuiq nya arlawq, ngar gar yajawr ngae tiqjawr khawfni jawrnan nan gar nar yawqjawr navluf larhu yajawr ir mae, Sunday school yajawr ir mae lawq. Yawzaq ngae nae Miqyaer yaerbof yaerdawq gar anr taq mirnae khawfni tiqjeq dzaq khawfni ngeur mae lawq. Aerkhawfni ngar gar jawr ngae aqkaq dawq her ngaer mirnae, ngaqma arlawq, jeq ngar 4 khof 5 khof byan nar ngaq-anr sheuqdov khof mae arlawq, ngaq-anr sheuqkhof nae, irkanr ngaq aryuif haq ardov haq nae yajawr mae. Heugar nae nar arlawq, aqkaq-eu dawq teu ngaer ngaq laer mir-aer ngaqma, aqkaqzaq aqkaq dawq maqya ngaer-a, aqkaq dawq khawf ya ngaeq nya laer aernaeq-awr, carpar dmq teu maeqnaeq. Teumirnae carpar dmq-aq arciv car nya nga arlawq. Carpar dmq dawqtawvluf car jir nya laer nmr maqngeur nya arlawq. Aerkhawfni ngaqma nae maeqnaeq mirnae arlawq, aqkaqzaq aqkaq dawq maqya ngaer-a laer, aqyawf ngaq-anr aqkaq sanqbof maeqnaeq nmr maqngeur ya arlawq. Aerkhawfni dawqcar car maeqnaeq. Ngaqma dawqcar car yawnya arlawq. Aqma-anr siqnya deuq nawr siqnya paq, siqnya deuq khawf jawr mae arlawq. Dawqcar car yawnya mirnae aqyawf carpar dmq nae maeqnaeq. Teumirnae, heugar nae nar aqkaq dawq tiqpav ma dawq tiqpav laer ngaeqkhof nya lar-iq nar, shiqshaq heu aermawf jeq shiqshaq heu maqbyov ir nga arlawq. Heugar nae nar, Yeqsur nae tanqpuq-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq nar arlawq, ngaq-anr yaerbof yaerdawq ghovshaw nya larni, Miqyaer garma-anr can nya larni maeqnaeq laf-eu saqlaq tiq ghaq-awr saqlaq ma tiq ghaq jawr-ir lawq. Nar ngaq-anr yif tiq ghaq laer nar, saqlaq khoerghaq aqyawf ngaq-anr Yaerbof Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr maeqnaeq-a nar, aqyawf arciv jawrshar maqdov mirnae, aqyawf aryuif saqlaq ma arlawq, saqlaq ma mirmir laer kur-aq. Aqyawf naeq-aer yaerbof yaerdawq jawr-ir, ngaq-anr arjeq ngaq hawr ngar hawr ngaq aryuif tiq ghaq laer arlawq, laer tsoftsaf nae jawr ngae tiqjawr, ngar nyiq khof smr khof aer ghaq saqlaq ma ghaq naeq-aer jawr-ir. Nar aqyawf haeq laer ngae-aq, nawr aqkaqzaq mirnae yawqha tsawrjeuq yagaq nar, aqkar tiqnan nawr Miqyaer nawq-anr yuf-anr nae dawq yurpar nya, aqkaq-eu dawq-anr nae dawq yurpar ngae keuvni Miqyaer nawq-anr zmq taef-a laer aernaeq laf. Nar heulof yagaq ngae ngaq-anr haeq laer noeq nya. Ngaq-anr maqyur dov nya jeq nya laer noeq. Aqjeq mirnae noeq nga nar, aqkaq dawq khawf khoer maqngeur heu maqngeur arlawq, aqkaq dawq tiqbyan tiqlof maqngaeq nya. Nar, mandawq khawfni ngaeq-eu carcaev shawrjaev ni ngaeq nya mae laf nar, heulof jir maqngeur nya aqyuif nyir deuq. Nar, heugar nae nar paqlanq dawq khawf yajawr-awr nae, haeq laer aer-a saqlaq ma-a. Aqcawq paqlanq dawq maeqlar gar khawfni nawr aqkaq dawq nae ya yurpar-eu, ya yurpar naeq taef-a laer. Nar ngar interpret laer nga lawr, ภาษาอังกฤษ nar beu lawr, translate laer khawf kur mae lawr. Ngar-anr maqjanr nya jeq nya laer noeq. Aqjeq mirnae nar ngar aqkaq dawq jir maqjawr, aqkaq dawq teu nar maqngaeq sheu nya mirnae lawr. Aerkhawfni iqnan heugar larkeuv-awr nae arlawq, heugar arlawq, Morseq garkawv aqyawf yawnyir ngae nae sanqpaq-eu yaqmiq-eu yaqyo geur nae huiqlar lof khawfni aqyawf shiq khoer maqbyov-ir nga arlawq. Heugar noeqmawr lar nya arlawq. Ngar dzeurlaf ngae heulof pyeuf arlawq khawfni iqnan hawkhof ngae arlawq, iqnan yaerdawq khawf nymr ya jawrle-anr aerle ngae arlawq, ngaqma-eu guiqlanq nar Miqyaer garma-anr cannya ni Miqyaer toeqciv-awr nae yaerbof yaerdawq maeqnaeq nar saqlaq hawr saqlaq ma arlawq nar ngaq aryuif lawr, nar nymr beu ngaq dar arlawq yawjawr navluf guiqlanq sharcaw naeq nmr mae. Nar hawkhof ngae, iqnan aer-euq lof-aer arlawq ngar iqnan paqlanq dawq-awr nae arlawq aqkaq dawq yurpar, yurpar naeq lar, yurpar nya larni Miqyaer ngaq-anr yuf naeq laf arlawq. Heu-aq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae arlawq. Ngar nya mir, ngar ceuq mir maqngeur. Ngaq nav jav nar nmr ngaq nmr-aq aqkaq dawq khawf maqngaeq mar nya mirnae arlawq. Maqpaev nya, maqyurpar nya nya laer noeq ma. Aerkhawfni iqnan Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq paqlanq dawq nae maeqlar gar aqkaq dawq nae khawfni yurpar nya lar haq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Hawr nae haeq gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu aqda saqlor-aer jeq-anr aqma nae shir arlawq gar mr cawq yawqha navluf khawfni guiqlanq huiq nya. Aqda saqlor aqma nae shir ngar jeq nuima arnav manr naeqlaf maqsiq. Ngar dawq maqyurpar nya nya laer aqyawf ngaq-anr janr. Aqda saqlor nawr dawq yawpar nga bur laer ngae, aqor nuima ghawqpae lar noeq-eu noeqshaq ngoer-awq ngoer laer ma nga. Aqkaq dawq nar-eu paw par-aer nya arma meuq paw ngaeq hawr-eu gar ngaeq aqkaq dawq arciv khawf sheuq maqpar durler-a le. Nar mirnae noeqshaq-eu laer ma ngaq ngoer-aer laer ma. Aerkhawfni nymr-aq arlawq, nuima paer paer khawfni aqda saqlor ha aqma nae shir ha arlawq gar gar mr cawq deuq ghovshaw-awr nae nuima manr-eu dzer lo ni taq-awr nuima manr taq nae dzer lo ni taq khoer sheuqdav naeqlaf mirnae iqnan heu tiv-aer larkeuv jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngaq daefzir hawkhof le nar, aqdui ha aqkaq-eu shiqshaq heu arlawq nawr aqkaq nar maqcaev bif nya ma, maqcaev bif nya nga. Teumirnae iqnan ngaq daefzir arlawq ngar aqkaq pyeuf heu ni khanqshir-awr nae, aqkaqzaq gharduq arlawq ngaq mirkhanq shiq mirkaq jawr aqkaqzaq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu gaqdui ir ni arlawq ngar kharghae nya, ngar kharjanr nya jeq arlawq Miqyaer-euq gaq lafkhoer nuima keuv-awr nae mrnmq sharnmq ma laer haeq heulof-aer aernaeq mawf nya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr nymrcif heugar hawr nmr aqyuif nyir deuq khawf aqkaqzaq mirnae aqkaq-eu dawq maqngaeq mawf, aqkaqzaq maqpyeuf mawf nar khawfni noeqpov noeqpar nae yawqha tsawrjeuq gaq-awr nae tsawrjeuq gharduq arlawq yawqha kharghae nya yawqha kharmr nya dzerdzaq-awr nae mr kar-eu laer heu laer kurcawq mawf mir-a arlawq. Morseq daefzir arlawq aqyawf tsawrjeuq khoer aqyawf cawba ir ngae maqyaer maqyaer diqsaef-aer nae maqpanq-anr nae aqyawf caev mae. Aerkhawfni tiqnan keuvlar nae arlawq aqyawf par ir ngae yawqnan yawq Morseq Heqbyaer tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq caeluf-eu gar yamawr-awr, aqcawq-anr jeqhuq caeler-eu khoerghaq-anr aernaeq-euq, Nawr aqjeq ghae yawqha-euq tsawrhaq cawqcawq cae-eu le. Khoerngae tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Ngamaf-euq khoertav aqyuif geuf-awr haw-eu haw-awq laer nawq-anr aqsurghaq nae khaertaq-euq la? Mirnan Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr diqsaef-euq lof-aer, iqnan ngaq-anr ghae diqsaef-euq laer ghae-eu le laf? Morseq dawq khoer-anr yagaq ngae, noeqguv-eu lafkhoer sharnoeq-eu, Mirnan ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-eu aqcawq siqnya jir-euq nga laer. Heupov nar jar tiqnan keuv nae Morseq arlawq, Heqbyaer tsawrhaq cawqcawq caenaeq gar yamawr ngae tiqjawr, jeqhu janr ir-euq ghaq nar-aq, aqjeq mirnae nawnyaf tiq ghaq tiq ghaq tsov caeluf le laer aernaeq ngae tiqjawr arlawq, heughaq aer, Aqjeq-aq, nawq-anr nganyaf khoertav Aqyuif laer aer tsawrhaq kazar nae taq. Mirnae Irjirtuv tsawrhaq diqsaef lawr ngaq-anr diqsaef ghae le laf laer aqyawf aerkhof-eu diq-anr Morseq cawqguv ir nga. Aqyawf nae noeq-aq tiq ghaq maqmawr-a laer noeq khoer-aq, Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-eu tiq ghaq maqmawr laer noeq her-aq, mawr-eu tsawrhaq jawr nga laer yagaq ngae yasiq ngae tiqjawr cawqguv ir-awr nae, Morseq aqyawf arlawq aqcawq siqnya jir nga laer siqnya ir-eu mae. Khoerngae pov nae nar, Paqlawr khawfni siqnya-awr nae Morseq-anr diqsaef-awr nae tae-eu. Teumirnae Morseq Irjirtuv nae caevbyov nga arlawq. Aqgar caev ir nga nar, garkawv heu sanqpaq Paqlawr yagaq-awr aqyawf-anr diqsaef-eu laer pov-eu mirnae Morseq Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr ir-eu mae. Morseq aqgar caevjawr ir nga laer aernar, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr ir nga. Mirdiqyaq mirkhanq nae nymr heugar, heugar ngaq nae janr taq heu nar arlawq, aqyawf-euq nae caev-eu garma pyeuf nga arlawq. Heugar Moses move to Midian. Arlawq Morseq Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr ir-euq arlawq. Heu Morseq aqyawf tiqpawf taef-aer aqyawf Irjirtuv tsawrhaq diqsaef mae laer sanqpaq Paqlawr-euq yagaq ngae tiqjawr, Morseq-anr pov-awr nae diqsaef-eu laer tae mirnae arlawq, Morseq Irjirtuv mirkhanq maqjawr nyani caev nar arlawq, Morseq khoergar Mirdiqyaq mirkhanq caevjawr-ir ngae tiqjawr arlawq, awrjeq Yeqdaq yawr arlawq, Yeqdaq yawr-euq aqbur deuq ircuf khawf le gar yamawr ngae tiqjawr, aqyawf ircuf khawf naeq-aer nae nar, aqyawf yaqmiq khoerdeuq, Yeqdaq yawr narhaq nga, aqjeq mir iqnan teu nar kawr le nar, tsawrhaq tiq ghaq nae ircuf khawf dovnaeq mirnae yawkawr ma of lar nya jeq pyeuf nga laer arlawq, haeq gar aernaeq ngae tiqjawr, aqjeq janr tov byaerdzae-a laer Yeqdaq yawr arlawq, Morseq ir nae kurlaf-aer ngae Yeqdaq yawr nae jawr ngae tiqjawr arlawq, Yeqdaq yawr-euq yaqmiq nae arlawq, Morseq oerbar dzaq-awr nae heugar jawr-eu mae, Mirdiqyaq jawr-eu mae arlawq. Khoergar jawr ngae, Mirdiqyaq-euq pirma Yeqdaq yawr-euq zaqmiq tiq ghaq sheuq-awr, arkhof arlav ghawqmyanrni yawr hawr-eu cifmyaef bo bo-aer jawr-euq mae arlawq. Morseq heugar jawr ngae, Mirdiqyaq-anr jawr ngae tiqjawr arlawq, yawr hawr-eu cifmyaef bo bo-aer jawr nga. Morseq-euq gar arlawq, dzeurlaf ngae Morseq aqyawf-aq sanqpaq-euq zaqmiq-eu yaqyo pyeuf lof khawfni, aqcawq tiqjeq-aq tiqghaq, aqyawf gharduq nar sanqpaq-eu yaqmiq-eu aqli pyeuf ngae-aq yawqjeq navluf aqyawf janr maqloq nga arlawq. Aqyawf aqcawq janrnaeq tsawrhaq yarkhaq jawr nga aermawf geuf nga lawq. Nar heugar Morseq aqyawf caev byov caev, Paqlawr diqsaef nar mirnae caev ngae tiqjawr, Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr ngae tiqjawr, cifmyaef hawr yawr yabo ngae, ardanqbae ngae Morseq gharduq daefzir arlawq, yawdui ma shaq-euq khawf yapuq yamawr-eu hawr paq. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq-eu yaqmiq aqli geuf ngae tiqjawr aqyawf tiqjeq maqya mr maqya shar-eu mirnae, saqbaq saqbaq laer jawr nya nga lawq. Aerkhawfni haeq gar Mirdiqyaq-anr caevjawr ir ngae tiqjawr arlawq, pirma Yeqdaq yawr-euq aqbur nae sheuqdanq nya-eu khoer yawkaq-anr arlawq, Morseq daefzir khawfni cifmyaef hawr yawr bo taq-aer, yawqha yawqha dzaq ghawq nyoer khawf janrnya-eu maqsiq arlawq. Morseq daefzir ghawqmya jeq shaq-eu ya tawq pu. Aerkhawfni arsaq saqler ngae arlawq, aqyawf cifmyaef hawr yawr bo bo-aer, aqyawf-euq daefzir เป็นคนธรรมชาติ เป็นคนธรรมดา tsawrhaq lof-aer lawq. Arlawq, Yeqdaq yawr nga nar Morseq aqgar nae caevlaf-awr sanqpaq yaqmiq arlawq, siqnya maqsiq arlawq, yaerbof lafkhoer nmr maqaer taq. Aerkhawfni, Morseq aqyawf daefzir arlawq, cifmyaef hawr yawr bo bo-aer jawr-eu aryamq arlawr ghawqmyanrni jawr-aq laer yaerbof lafkhoer lof-aer taq arlawq. Heugar arlawq, iqnan cifmyaef hawr yawr bo tafler-awr nae, Yeqsur Kali garkawv arciv aqduimaf ghaq yuf geuf ma lawq. Sanqpaq Yeqsur arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-anr ngaq-anr yawr bo laer bosav naeqlaf-euq mae laer aer lof-aer arlawq. Heu Morseq cifmyaef hawr yawr bo ngae tiqjawr arlawq, gardzaq garkawv javle-eu yawr-eu deuq-anr kawv dzaq lar-eu jeq-eu yawqjeq navluf-anr Morseq arlawq, hawpir naeq-anr kaqpir naeq-awr nae yamr ngaq aqyawf gar arlawq. Yawr heu cifmyaef heu byankuf ngar lafbyav yawqnan navluf yagui nga. Yawqnan navluf yatae ur yatae dov-aer arlawq, aqyawf gar pyeuf nga. Iqnan arlawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali nawq ngaq yawr bo laer bosav naeqlaf-eu arlawq. Yawqha nawq ngaq daefzir aqjeq lof-awr aqjeq geufmawf-eu maqkaq, yawtir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr nae siqnya-awr nae hawsav naeqlaf-awr cawba naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, yawqha aqjeq yamr-eu nar yawtir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr kawvni sarjax zif-awr nae nyiqtaeq taq-awr nae mr-eu shar-eu lof nga lawq. Morseq daefzir lafkhoer yawr bo cifmyaef hawr yawr bo ngae tiqjawr, gardzaq garkawv arlawq ghawqmya jeq jav paq aerkhawfni aqyawf sarjax zif lafkhoer aqyawf gar nan-anr nae yawr hawr cifmyaef teu bo bo jawr teu, aqyawf daefzir cawq sar baw taq-awr nae arlawq, zaq khawf jawrle mae. Teumirnae Morseq daefzir dzeurlaf ngae aqyawf aqjox-aer sanqpaq yaqmiq lawr, yawsar sar yawgor tiv ya jawr lof khawfni iqnan arlawq, aqyawf daefzir lafov Daer daer ka lof dur mae arlawq. Tiqmif-anr yawbu baw-aer, tiqmif-anr yawdawq keq daer maeqlaf laer arlawq. Aqyawf ardanqbae ngae aqyawf gharduq khawfni yawduir ma arlawq. Arciv jawf-aer nar khawf gur-anr jeq ghaq-awr gur paq. Aerkhawfni arsaq saqler ngae-aq, aqyawf-anr daefzir arlawq. Tiqmif-anr yawbu teu yawduir ma-aer hawsav nya ghaq pyeuflar. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer aqyuif nyir deuq dzeurlaf ngae nawr aqjox aqgeu tiv jawr lof khawfni, yawgor tiv jawr yaf lof khawfni arlawq, aqjox daefdzaq yaf lof khawfni, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, nawr yawbae ghae lof maqghae, yawbae jav lof-aer maqjav, yawbae pyeuf lof maqpyeuf nar khawfni ghaq taqbar arlawq. Iqnan nawr ya nyiq taef-eu, nawr ya mr-eu shar jeq-anr sarjax jeq lafkhoer mr nar, Miqyaer tiqnan par ciq gor naeqlaf taef-a laer haeq-eu jeq-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq laeqhmq naeq-euq arlawq. Tiqnan Morseq Sirnav gawqjawq-anr jeqzaq boluf ngae, miqdzaq dovluf-eu khawf maqpuiv dzaq jir-eu bawduv-anr Miqyaer-anr tanqpuq-awr, Miqyaer-anr tanqpuq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zafkhav geuf-awr shaq-eu gar mawr-awr, aqyawfmaf ngoer-eu tersar yagaq-euq ma. Nawr aqyawfmaf-anr sheuqdov laf-ir-awq. Mawrner aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer-eu mirtsaq-anr sheuqur naeq-ir-awq laer arlawq. Tiqnan Morseq arlawq, yawr hawr-eu tiqmyaeq bo bo jawr gar, bawrdur tiqdur miqdzaq dov gar nae tiqjawr maqpuiv dzaq ni dov dov jav ghaq yamawr nga. Nar Morseq ledav Sirnav gawqjawq laer kur nga lawq. Sirnav gawqjawq gar ledav-awr nae miqdzaq dov-eu gar haw-ir nga. Haw-ir ngae tiqjawr, Miqyaer Morseq nae nawq-eu saqnawv teu laef-awq. Aqjeq mirnae mirtsaq-eu dar yawshawr-eu mirnae, Morseq saqnawv laer nae awr myav tiqjawr aqyawf heugar tersar gaq. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zafkhav geuf-awr shaq-eu gar mawr-awr, aqyawfmaf ngoer-eu tersar yagaq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq bi yawr Miqyaer laer gurgur tanqsar-eu tersar Miqyaer jawrgar lekeuv ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer Morseq-anr kur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi sheuqdov-ir nga. Aqgar bi sheuqkhaeq nar arlawq, byaq-uir hawr-eu, aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer jawrduq-anr sheuq-anr naeq-ir-awq laer Morseq-anr kur nga. Arlawq, Miqyaer nae Morseq-anr kur-eu. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer kur-eu tersar nawr gaq ma laq? Nawr aqgar jawrluf ghawqni Miqyaer nawq-anr mawrnya mae-a nar mawrnya mae lawq. Miqyaer-euq tersar nawr gaq nae, Miqyaer nawq-anr kur-eu duq ma laq? Iqnan Miqyaer gar mr tsawrhaq tiq ghaq nar deuq khawf aer mae lawq, Miqyaer kur-eu tersar maqgaq-eu. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq ha laer ghaq bifmawf nya. Nawr Miqyaer gar mr nae Miqyaer nae kur-eu tersar maqgaq nar arlawq, ghawqmya jeq caeqtanq caeqtuv lar ngae arlawq, nuima ghaq baqbaq-anr nae nanr paw uqkuf-ir tsawrhaq khawf ni jawrganq mae. Teumirnae Miqyaer kur tersar yaduq nga. Nawq ngaq daefzir Miqyaer kur tersar duq nar arlawq, nawq daefzir aqjeq keuvle lawr khawf ni, nawr narkhaw paw maqciq pyawr khawf ni maeqhu paw le ganr nya. Aqjeq mirnae nawq-anr Miqyaer, nawq ngaq-anr Miqyaer kur mae laer duq-eu mirnae, iqnan Morseq-anr Miqyaer kur heu, duqyawr ni shawrjaev ni Miqyaer Morseq kur-awr lawq. Garkhawf laeqhmq naeq Irsaqleqlav tsawrjeuq sheuqdov-ir gharduq. Khoerngae arlawq, khoerngae ya-anr Morseq aqjeq aer nga nar arlawq, deuvma smr lafkhoer Morseq aqyawf maqir-a, nuighaq bi ir-awq laer, aqyawf maqir laer. Aqjeq mirnae nar paqlawr nuima arnan ghanr laer aqyawf siqnya. Nar aqyawf daefzir aqyawf hawr tiqmyaeq bo bo jawr ghaq saqbaq-iq kawv-aq, sarjaeq mya laer. Or ba of-ir nae Irjirtuv mirkhanq of-ir nae paqlawr nae yatanq bo-anr yangaeq ir ghaq aqyawf gharduq awq gar maqngeur. Aqjeq mirnae Morseq tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq diqsaef nae caevnmq aryamq paqlawr nav-awq, aqyawf Morseq-anr diqsaef laer pov. Nar Morseq aqyawf paqlawr aqjox ghae laer siqnya mirnae maqir mawf khawf tiqlawr nga lawq. Nar Miqyaer aernaeq nga, Miqyaer-or laer, ngar dawq khawf yawkhav-aer maqngaeq mar nya, dawq ngaeq ngaeq-eu lawr lar ngaq ngaq tsawrhaq laer khawf aertaq lawq. Nar teumirnae Morseq aqyawf ghawqmya jeq ngae mirnae Miqyaer aqyawf aernaeq-a, tsawrhaq yaqkhaq maer-eu tsawrhaq nae bae-aq, tsawrhaq yaqmaeq lar-eu tsawrhaq nae bae-aq, ngaq nae bae maqnga laq? Nar Morseq laer aernaeq nga, ok, ngar Irjirtuv mirkhanq-anr ir-awr nae nawr sawr nae khaer laeq laer nar nar aqyawf jeq-aer khofnaeq nmr. Miqyaer nya ngar laer kur-eu ghaq, ngar laer aer-eu ghaq, ngar laer kur-eu ghaq, ngaq nae bi oe mae laer aernaeq nar ghaq. Nar Morseq-anr ngae keuvni, Miqyaer-or, ngaq maqngeur ni ghaq bi ir-awq laer. Nar Miqyaer-anr ngae pov-aq nuima daflar nae nawq ardov aqlmq dawq ngaeq nya maqnga laq? Teumirnae nawq ardov aqlmq, nawr kharngaeq-eu jeq dawqtawvluf nawq ardov aqlmq-anr yur-awr nae bi ngaeq. Nawq nae nawq ardov aqlmq bi ir ma. Nar Morseq arlawq khoerngae ya-anr, ghawqmya jeq aqyawf yawnoeq guv jeq-awq jav arlawq. Aerkhawf ni arsaq saq ngae Miqyaer dawq-anr aqyawf leur mae laq nar maqleur ya. Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf arlawq. Miqyaer aqyawf-anr laeqhmq naeq. Nar Morseq aqyawf daefzir arlawq, shaqyanq jeq coeqtanq coeqtuv lar jeq, ghawqmya jeq paqlawr naeq-aer yamawr ghae tiqjawr or, aqyawf daefzir sanqpaq paqlawr-iq saqmiq-eu aqli geur nae aqyawf-iq 10 khof jawr yaq-awr nae, haeq-eu gar Mirdiaq-anr jawr caev jawr-ir ngae tiqjawr arlawq, aryamq ghawqmyanrni aernar heugar 40 khof aer ghaq Morseq jawr nga. Arlawq, cifmif hawr yawbo bae, aqyawf arkhof 80 byan lar ngae Miqyaer aqyawf kur ngae tiqjawr jar 40 khof arlawq, Miqyaer gharduq aqyawf daefzir damq nae mr-eu garkawv yamawr. Heugar arlawq, miqtsaq heudov-awr nae arlawq, miqtsaq dovluf gar nae maqpuiv tsaq-eu arlawq, bawduv-anr lafkhoer nae Morseq kurluf lof iqnan nawq ngaq daefzir-anr Miqyaer kurluf mae arlawq. Yeqsur Kali maqhageuf tsawrhaq deuq khawf, Yeqsur Kali hageuf nuima paw hageuf-awr nae Miqyaer jawr paw uvlar-awq laer bi kur-ir-awr nawq ngaq daefzir Miqyaer yawmawf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer nae kur-euq tersar tuqyawr ni arlawq yaqjav nga arlawq, Yeqsur nae ya tanqpuq, tanqpuq naeq-awr taef daefzir arlawq, nawq ngaq daefzir zanqler paq ghae jeq yamawr nga arlawq. Teumirnae arlawq, Morseq aqyawf haeq laer paraer-a siq aqyawf maqir nae Miqyaer-or laer, aqyawf maqir ni nuighaq bi-a ngae Miqyaer lawr, nawr nawq aqlaf lafkhoer aqjeq anr le laer narhaq. Nar Morseq aernaeq, ngaq aqlaf lafkhoer gawqyoeq anr ma. Nawq-eu gawqyoeq teu bi ka ghae, bi ka ngae sawr arlawr pyeuf, arlawr pyeuf nga nae Morseq aqyawf maeqhu caev laer mae, arlawr mawr-a jawr, arlawr maeqhu caev nga lawq. Arlawr guv mirnae nar, Miqyaer aernaeq, nawr arlawr dawqmiq-anr nyaef cuf-aer, aqyawf arlawr dawqmiq-anr nyaef cuf ngae tiqjawr gawqyoeq pyeuf khof-ir-eu. Nar nyiq tiq tiqjeq Miqyaer aqyawf par janrnaeq siq, aqyawf ardzae aer mirnae lawr, maqir laer ardzae pyaeq mirnae, khoerjeq khoerjeq ghae laer ardzae aer mirnae, nar nawq aqlaf, nawq aqlaf teu nawq paerkhanq lafkhoer cawq-anr cawq-anr ngae tiqjawr cawqdov ngae arlawq pyurdeuq ni pyeuf-awr par cawq-anr khof ngae aqyawf tiqlof pyeuf khof-ir-eu. Nar Morseq daefzir lafkhoer arlawq aqyawf khoerlof ghae ngae tiqjawr, Miqyaer nae khavjeq ghae jeq bimawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf aernaeq nga, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr kurdov-ir gharduq ngar nawq khaer ma. Nar teumirnae arlawq Morseq sanqpaq paqlawr jawrgar ir ma laer noeqtsaev-awr aqyawf aqyawf-eu arjeq lawr, aqyawf miqyaq aqdaq-anr Yeqdaq yawr-anr aernaeq nga, ngar irkanr ya of-ir nga laer lawr, Irjirtuv mirkhanq ya of-ir nga tiqjawr, Yeqdaq yawr khawfni arlawq bi ir-eu mae. Morseq aqyawf miqyaq yawzaq sheuq-awr nae ir mae, Irjirtuv mirkhanq arlawq. Nar Morseq aqyawf ardov aqnoq nae aqgar ir nga nar, paqlawr jawrgar ler-eu mae. Arlawq, ardanqbae ngae-aq, Morseq maqir mawf-eu khawf Miqyaer jawr cawba naeq ma laer aer-eu mirnae, Morseq aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae shawqdov laf-ir-eu laer sanqpaq paqlawr jawr-eu gar ir-eu mae. Morseq arlawq sanqpaq paqlawr jawrgar irkeuv mae. Haeq laer, sanqpaq-or, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr nawr yapyaeq naeq nga. Arlawq, paqlawr jawrgar irkeuv-awr nae, sanqpaq paqlawr jawrgar irkeuv-awr nae Morseq aernaeq ngae tiqjawr sanqpaq paqlawr arlawq maqbi ir-a lawq, maqpyaeq. Aqyuif nyir dawq nymrcif arlawq, haeq-eu gar Miqyaer Morseq kur-euq garkawv nae tafler-awr nae arlawq, ardanqbae ngae Morseq aqyawf daefzir tsawrhaq diqsaef lawr khawfni Miqyaer maeqshi yaf taqnya tiqjeq maqjav arlawq. Aerkhawfni aqyawf daefzir jar 40 khof arlawq, Mirdiq aqyawf caevjawr-ir ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf kur ngae, aqyawf-anr zmq-awr nae arlawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq yaqkhav geuf nmr-anr nae Miqyaer bisuif dov-ir gar Morseq daefzir zmq arlawq. Ardanqbae ngae Morseq dawq ghawqmyani dovlof khawfni arsaq saqlar ngae arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nae aqyawf ir-euq mae. Miqyaer jawr nae cawba naeq ma aer, Miqyaer aer-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir aqyuif nyir deuq, Miqyaer nawq ngaq daefzir iqbax-anr nae sheuqdov laf-awr nae, iqnan guiqlanq yawdzanr baqdanae arlawq, guiqlanq yawdzanr uqmov nawr ngar yadaef ngae tiqjawr arlawq, nawr nawq ngaq daefzir-anr zmq-awr nae, Miqyaer aqcawq aqyawf-anr maqsiq nya aqyawf jawr paw of lar-eu, maqof lar-eu tsawrhaq khoerdeuq kur-ir-euq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq jawrgaq naeq gharduq, iqnan nawq ngaq daefzir-anr zmq-awr nae Miqyaer gar mr mawf nga arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer kurduq-awr nae arlawq, daefzir lawr nae yawqha khar-eu nya lof mrshar-euq yawduimaf yaerhuiq nga. Dzeurlaf ngae nawq daefzir aqjox daef-awr nae, aqjox laeq-ir tsaq-ir nya lawr khawfni arlawq, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, Miqyaer Morseq-anr zmq lof iqnan nawq ngaq daefzir khawf zmq nya nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, haeq laer ghaq bif mawf mir-a. Nawr kharjawr gar, nawr kharmr kharshar gar, aqgar jawr mawf maqkaq, aqgar jawr maqkaq, Miqyaer-euq kur-eu tersar dov-awr nae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu arlawq, nawr cavgaq jawrgaq naeq-eu gar mrnya mae laer haeq laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq arlawq, Miqyaer aqyawf gar mr-eu tsawrhaq-anr laeqhmq ghaq nar, gar mr ngae khawf tsawrmr naeq-euq mae arlawq. Miqyaer aqyawf laeqhmq naeq-euq mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bisuif dov-eu Miqyaer laeqhmq naeq mae. Laeqhmq ghaq nar khawfni Miqyaer arlawq, byaerdzae Miqyaer maqnga arlawq. Nawq-anr ngaq-anr byaerdzae naeqlaf Miqyaer ma. Morseq daefzir khawf maqbyaerdzae arlawq. Miqyaer tsawrmr naeq-euq mae. Iqnan nawq-anr ngaq daefzir khawfni Miqyaer maqbyaerdzae-a arlawq. Nawr ngaq daefzir-anr aqmyanluf jawr-awr nae cawba naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Heqbyaer deuvma 11 deuv yaq 25 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Morseq-aq iqbax-eu lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caev ghaq-euq navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daqma laer tsergeuf-eu mae. Aqmeq. Morseq daefzir lafkhoer arlawq, aqyawf iqbax, tsawrhaq aqyawf, Irjirtuv tsawrhaq ghaq-anr diqsaef lof khawfni aqyawf-aq lawr, tsawrhaq ghaq hawmawr khawfni aqyawf lavyaf nya mae, lavyaf nya mae. Aerkhawfni aqyawf tiqkhaeq larkhaeq caev yaf nya lawr khawfni Miqyaer maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav lawr. Aerkhawfni Morseq aqyawf daefzir shaqzanq aqgeujeq yadaq lof khawfni paqlawr jawrgar ir nar, aqyawf shaqzanq jeq ghawqmya yapuq yamawr siqnya lof khawfni arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer aqyawf nae jawr nae cawba naeq mae laer siqduq ngae tiqjawr arlawq, aqyawf tsergeuf mae. Shaqzanq aqjox yadaq lof khawfni arlawq, Miqyaer khaeqlof-aer mr ma laer lawr tsergeuf mirnae iqnan Morseq daefzir arlawq, Miqyaer nae kur-eu duq laer iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer nae kur-eu duq nar, shaqzanq aqjox yadaq lof khawfni Miqyaer nawq ngaq nae aqmyanluf jawr nae guirdeuv deuv naeq nawr aqmyanluf cawba naeqlaf, aqmyanluf sheuqhaer naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae laer nymrcif haelof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq ghaq bifmawf nya. Iqnan nawq ngaq daefzir dzeurlaf ngae aqjox laef-ir haw aqjox-aer laef-ir law khawfni arlawq, tiqkhaeq tiqya lafkhoer laef-ir lof khawfni Miqyaer iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr arlawq, shaqzanq jeq aqjox keuvle teurle lof khawfni, shaqzanq jeq navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq-awr nae, nawq ngaq daefzir Miqyaer hawtsov taq nae maeqhu paw leganr lef kar-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq kar-eu laer iqnan nymrcif hawnawq aqyuif aqnyir deuq khawfni heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae Miqyaer Morseq-aer kur-eu gar nae arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 2 hawr 4, 2, 3, 4 lafkhoer mawrlar mae arlawq. Aqyuif aqnyir gui khof-ir nar khawfni heu navmaqtser Miqyaer nae panmaeq jeq jaftaq jeq pyaeq panmaeq naeqlaf luf laer yawshawr saflar, aqyuif aqnyir yawqha navluf nuima gar mr nae panmaeq naeq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif nar ghaq bif-eu heugar saq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr-anr, aqkar jawr-anr tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf lar ma arlawq. Morseq garkawv nae tafler-awr nae aqkar jawr khawfni ghaq par yurgeuf lar ma. Iqnan aqyawf nymrcif nar beu Miqyaer Morseq kur-awr nae paqlawr jawrgar le nga lawq. Nar paqlawr jawrgar le nae aqjox par pyeuflar nga laer aqkar jawr aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer kurcawq mawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif hawnmq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of jeq javluf laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma iqnan, Miqyaer, Miqyaer-or, nawr Morseq-aer kur-eu garkawv nae tafler-awr nae, ngaqma ya dzawgeuf-eu guiqlanq ma. Miqyaer-or, ngaqma daefzir khawfni nawr ghawqshaq gaq-awr nae, ngaqma daefzir-anr nawr kur-awr nae, nawr laqkhaq caer guiqlanq cavgaq jawrgaq gar yur naeqlaf mae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, hawr nae shaqzanq jeq aqjox yatanq puq lof khawfni, Miqyaer-or, nawr ngaqma nae aqmyanluf jawr-awr nae, deuvnaeq nmr-awr nae aqmyanluf jawr-awr nae cawba naeqlaf aqmyanluf uvkaq-anr lawr hawpir naeqlaf Sanqpaq Miqyaer nawr tiq ghaq jawr taef mae. Teumirnae nawq ghaq ghoe ma, nawq lafjeuq shar ma. Maeqhu paw ngaqma daefzir nawq hawtsov taq nae yawdaef daef nya uqtaf, iqnan ngaqma cawba, ngaqma ghaq bif, ngaqma maeqnaeq tsovnaeq nae yawshawr saflar khawfni bifnaeq laf-awr nae, yawshawr saflar nawr ngaqma nae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-awr sheuqnaeq laf guiqlanq huiqma yawshawr saflar-awr de. Guiqlanq ma Sanqpaq Yeqsur-awr de. Nymrcif aryaq heu danqbae ghae tiq aqsaq saqkaq ngae ni jawr nae sheuqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq ma. Nymrcif ya haw aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav khawfni, Miqyaer-or, yagaq tae maqngeur nuima lafkhoer tsirtaq gar nya guiqlanq pyeuf uqtaf, laqkhaq caer guiqlanq deuq aqgar yajawr aqgar aqjeq yamr yashar maqkaq, nawq laqkhaq caer guiqlanq heu cavgaq jawrgaq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf bipyeuf naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymrcif cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf arlawq. Nymrcif aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha yawdzanr nuikhanr shir ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr aqkaq gar